Hello, j'espère que ça va, que ça vous, que ça éclate. Tout la famille, les amis, les bien-aimés, كامل وكاعيتك. معكم MD Concept, architecte slash décoratrice. اليوم رانا حنحكوا على un sujet اللي حيهمكم كاع مي افون نقولكم welcome to the team ومرحبا بكم معنا. Le sujet d'aujourd'hui هو كيفاش نديكوريو الحيط تاعنا تاع الصالون ولا تاع لا chambre. Pour commencer, كاين des tonnes d'idées. Vous allez éviter حاجه اللي هي تحكموا كل حيط من كاش بلاصه وديروا فيه ان كادر ولا تعلقوا فيه حاجه كل حيط تعلقوا فيه حاجه. هذه سي فريمون ان تريك تاع لي زاماتور وماشي حاجه تبان ديكوراسيون بروفيسيونيل. الوغ بور كومونسي راكو حتخيروا ان مور يكون باين ويكون il met en valeur الصالون تاعكم ولا لا شامبر تاعكم. اذا كان اون شامبر توشي لا تيت دو لي الحيط يكون فيه لا تيت دو لي سي فريمون بارفي ولا à vous de choisir. Pour la première idée, pour commencer votre décoration, تقدروا ديروا un grand cadre, تحطوه un mur هكذا pour votre sofa salon et ça va être magnifique. Quand vous pouvez mettre le grand cadre, il colle sur votre tête de lit et ça va donner quelque chose de très beau. كاين aussi l'idée de mettre plusieurs petits cadres قاعدين. كاين دخلوا في Pinterest, vous allez trouver des tonnes et des tonnes d'idées de combinaisons تاع les cadres كيفاش تحطوهم مع بعضهم pour créer هكايا un mur de cadre et ça donne quelque chose de très beau à voir. Troisièmement, تاني في le groupe des cadres تقدروا تutiliser 3 cadres مع بعضهم اللي راهم دوكا راهي très tendance ويكونوا dans la même thématique. حاجه تكون artistique, privilégier les toiles, حاجه تاع انا un dessin. évitez لنا لي كادر هذوك قدام اللي يكونوا في كادر هكذايا كادر دوري وداخل فيهم الورد. s'il vous plaît روحوا حاجه توندونس حاجه مودرن. aussi كاين la deuxième des choses كاين les bijoux de mur. vous pouvez opter pour des bijoux في بلاص لي كادر. كاين دي فوا وين تقدروا تحطوا دي بيجو اللي يفكركم في لا فيردور ولا دي بيجو مخدومين بالبرونز ايتترا دي تون ديدي نتوما vous personnalisez على حساب لو غو تاعكم. après les cadres il y a aussi l'idée de mettre des miroirs. oui المرآة تكبر ليسباس تاعنا. نخيروا مرآة اذا كان عندنا ان بيتي صالون ونحبوه يكبر. بور المرآة نقدروا نحطوا مرآة كبيره يعني كبير في اللب سكي تري توندونس دوكا ما يتعلقش يتحط في اللب. هذه حاجه فريمون تري توندونس avec une petite table de chevet كيما رانا نشوفوا هنايا. ça va donner quelque chose de très beau. ولا on peut opter pour un miroir يكون معلق. ça va être beaucoup ça va agrandir l'espace et être très intéressant. نقدروا تاني كيما le mur de cadre نديروا un mur de miroirs, des petits miroirs يكونوا باشكال وانواع واحجام متنوعه. وهنايا المور تاعنا يولي très décoré et ça va donner une touche magnifique. alors la prochaine idée c'est d'opter pour du papier peint. oui le papier peint. la bonne habitude papier peint c'est كان واحد الوقت خلاص لا توندونس تاعو بدينا نساوه مي دوكا جات لا توندونس تاعو. سكي ديفير سي كو اون مي با لو بابي بان بارتو في كاع هذيك الحيوط نعودو نبانو رانا داخل علبه. اون فا اوبتي نحطو لو بابي بان تاعنا في حيط واحد كيما قلت نخيرو ان سول مور. هذاك المور اللي رانا حنديكوروه بيان باش يبان ويكون ليسباس تاعنا يقعد ضاوي ويقعد كبير. نخيرو ان شاء الله دي بابي بان يكونوا شابين يكونوا غرافيك يكونوا تري مودرن اللي حيعطيو لا بيرسوناليتي ليسباس تاعنا واللي حيمثلوا ليسباس شخصيتنا في دارنا. voilà vous choisissez. ensuite كاين une autre idée واللي هي vous optez pour une couleur pétante. واش معناتها une couleur pétante؟ معناتها لون يكون هكا باين وفاقع وبزاف انتريسون. par exemple vous optez pour du bleu électrique. حتى ما تجي فيها راسو يدير حيط تاع بلو électrique. mais oui هذا الحيط كيكون des couleurs comme ça ça va décorer tout de suite votre espace. يعني نديرو حيط بلو électrique ولا نديرو حيط jaune ولا aussi un mur bleu cyan. هادوما tout de suite ça va donner du peps la chambre تاعكم. كي ندخلوا on va remarquer هذاك l'espace grâce au mur تاعنا. ensuite نقدروا on choisit au lieu de du papier peint on choisit un mur de matière brute. واش معناتها matière brute؟ معناتها مواد اوليه كيما الحطب le bois, un bois, les palettes de bois. évitez les palettes صغار parce que c'est plus tendance. روحوا vers des palettes plus grandes كيما رانا نشوفوا هنايا. ça va donner l'espace تاعنا حاجه تبينها حاجه très noble. نقدروا نديروا un mur de briques مقابلنا. نقدروا نديروا un mur de briques
لا فري بريك ولا ان بابي بان يشبه ان مور دو بريك يكون الخدمه تاعو تبان بلي سي ان فري ça donne quelque chose de très vintage quelque chose de très brut l'espace تاعنا un mur de relief en béton نقدروا نصبروا يكون يبان البيتون وهذا لو مور دو béton يبان بزاف كونتمبوران يبان l'espace تاعنا بزاف مودرن ومينيمال نقدروا نديروا un mur de pierre ça va donner le style maison campagne voilà etc vous choisissez le matériau اللي يواليكم تقدروا même ديروا un simulé de mur تاع الرخام le marbre etc etc il y en a beaucoup vous choisissez le matériau اللي يمثلكم وديروه في هذاك le mur ça va donner un autre aspect magnifique نقدروا aussi on opte pour des étagères décorer des étagères les étagères تاعنا نحطوهم كيما رانا نحبوا on les colle sur le mur il y a des tonnes et des tonnes de façons de faire ceci نقدروا نكولوريهم نقدروا نديرهم بالزجاج كيما نقدروا نديرهم بالحطب كيما نقدروا نديرهم d'autres matériaux on choisit حاجه اللي نقدر نكونسييكم سي كي ديروا دي étagères باش تحطوا فوقهم لي بيبلو تاعكم ولي لي تروك ارتستيك تاعكم تاع شباح essayez de les mettre de les coller بلا pâte à fixe la pâte à fixe c'est une sorte de pâte تشبه العجينه وتكون فيها لصقه كي تحط حاجه فوقها باش هكا كيش ما يصرا ولا تقيسوا الحيط ولا ça tombe pas c'est tout les étagères تاعنا تقدروا ديكوريهم aussi ماشي غير لي بيبلو تقدروا ديكوريو لي étagères تاعكم بلي بلانت تقدروا ديكوريهم ça va donner حاجه هكايا ستيل جانجل dans votre maison حاجه très exotique ويبان هكا ça va donner de la vie l'intérieur تاعكم on peut aussi opter pour le color zoning c'est quoi le color zoning c'est quand on prend le mur تاعنا نقسموه لدي زون دي تريونغل دي كاري كيما حنا نحبوا ونزوقوا نلونو كل زون اون كولور وهكا ça va donner هاد ليفي le color zoning راهو très tendance وحاجه très abstraite و très moderne في وقتنا و ça va vous éviter كاع de rechercher des accessoires نقسمكم بزاف دراهم c'est vraiment magnifique aussi نقدروا on opte pour les guirlandes lumineuses ou bien ماشي lumineuses هادوما les guirlandes on peut les mettre dans un mur هكايا le côté كيما هنايا une chaise راح تكون décorée avec de la guirlande lumineuse ça va donner de la lumière ça va donner du peps à votre espace bien يا cocooning l'espace تاعنا يولي هكا cocooning chaleureux هكايا هايل romantique كيما تقدروا ديكوري بها le mur de votre chambre des guirlandes lumineuses وتعرفوا فيهم زعما des photos etc il y en a des tonnes et des tonnes d'idées que vous dire en Pinterest c'est des millions et des millions d'idées comme aussi on peut opter pour du masking tape le masking tape c'est un genre de scotch يكون en couleur ou le masking tape حاجه اللي مليحه فيه c'est que ما يفسدش le mur et vous pouvez changer les décorations اللي تحطوها قد ما تحبوا vous pouvez faire des formes géométriques vous pouvez opter pour des formes origamiques حاجه تاع l'origami حاجه chinoise كما vous pouvez opter pour des formes beaucoup plus approfondies حاجه beaucoup plus professionnelle voilà بالماسكين تايب اذا تحبوا ندير لكم اون فيديو هكايا على quelques trucs على الماسكين تايب ديكوراسيون ماسكين تايب قولوا لي باسكو ما تسقمش فريمون كاع يجيكم فريمون pas cher du tout كيما on peut opter كيما قلنا un mur en matériaux bruts نقدروا نديروا un mur de végétation صح هذه حاجه تجي في الراس بلي تاع برا ماشي تاع الدار مي نقدروا نديروها في الدار un mur même بصح حنا je vous conseillerais de faire un mur de fausses plantes parce que les vraies plantes ça demande beaucoup d'entretien ماشي تاع l'intérieur un mur de végétation ça va tout de suite donner la vie à votre espace وبالخوف يبان الاسباس تاعكم حاجه سبيسيال ما كاش بزاف etc هذه pour les gens اللي يحبوا يكونوا سبيسيال في الاسباس تاعهم. Et voilà, j'espère que عجبتكم la vidéo تاعنا, j'espère que عجبوكم les idées, on a beaucoup d'autres idées, عندكم des idées واحد اخرين innovantes, mettez-les في les commentaires. إذا عندكم aussi des idées اللي تحبوا تقولوا لنا لي صالون تاعكم كيفاش درتوهم ولا mettez في les commentaires, posez des questions, proposez des vidéos, partagez s'il vous plaît باش تكبر la communauté تاعنا. Merci حتى ceux qui suivent حتى la fin. See you mes chéris, à la prochaine.